Jalgpallis on komme öelda, et meistritiitlit kaitsta on oluliselt keerulisem kui seda võita. See pole õhust võetud ütlemine, vaid faktiliselt tõestatud. Näiteks Premium liiga eelmise 10 hooaja jooksul suutsid tiitlit kaitsta vaid kaks meeskonda. Martin Reimi juhendatud FC Flora 2011. Ja Marko Kristali juhendatud FC Levadia 2014. aastal. Seega läks FC Flora lõppenud hooajale vastu ülesande ja sihiga teha midagi, millega nad ise, FC Levadia, FC Infonet ja Nõmme Kalju eelneva 5 aasta jooksul hakkama polnud saanud. 2019. aastal võrgud puruks kõmmutanud Erik Sorga oli klubist lahkunud, edurivis asendas teda Rauno Sappinen. Mina nimetaks seda pigem nagu vastutuseks, et kui sa oled Eesti tippklubi ründaja, siis sul on vastutus aidata enda meeskonda ja väravatega. Selle vastutuse kandmisega sai Sappinen hiilgavalt hakkama. Kuigi koroonapausilt naasis Flora 0-0 viigiga Tartu Tammeka vastu, vajutati seejärel kaas põhja ja nopiti üks võit teise järel. Kindla ja selge tiitlisoosikuna kehtestati end juba 8. vooru lõpuks, sest selleks ajaks olid selil pandud kõik 3 põhirivaali. Paide langes kooriga 3-1, Kaljust saadi tänu Rauno Alliku hiilgavale väravale jagu 2-1 ja FC Levadia löödi täiesti pihuks ja põrmuks. Flora 4-0 võit küsimärke õhku ei jätnud. See oli kõva töö, et Levadia kohati pani meid nagu surve alla, viis palju palle kasti, mis eeldab tugevat nagu võitlust esimeste ja teiste pallide peale ja selleks me olime, ma arvan, nii mentaalselt kui füüsiliselt valmis ja saime hakkama nendega. Kui 2019. aastal Eesti meistriks tulnud FC Flora oli väljakul eelkõige Konstantin Vassiljevi nägu meeskond, siis 2020. aastal tõusid kaaslased rohkem esile. Liidreid jagus igasse liini. Rünnakul kõmmutas võrgut puruks Sappinen. Keskvälja kontrollis Vladislav Greida ning kaitseliinis lõi korra Maija Märten Kuusk. Kui meenutada jalgpalliütlust, mille kohaselt võidetakse ründajatega mänge, aga kaitsjatega meistritiitleid, oli just A-koondisesse tõusnud Kuusk, lõppenud hooajal Premium liiga parim mängija. Iga päev nii-öelda piitsutame üksteist tagant, ei luba nagu kellegi jalga sirjeks lasta. Ja... Juuli alguses siiski vääratati ja Viljandist naasti 1-2 kaotusega. Flora rivaalidest ärganud lootus, et rohevalge võim ikkagi nii võimas ja vankumatu pole, osutus aga asjatuks. Järgmises 3 mängus kohtuti Paide, Levadia ja Kaljuga ning tulemus oli täpselt sama, mis esimeses ringis. 3 võitu Florale, 0 võitu nende tiitlirivaalidele. Paide alistati 3-1. Levadia langes tänu vahetuses sekkunud Mark-Anders Lepiku väravatele 3-1. Kui kuvaba otta! Ja Nõmme Kaljust saadi jagu tulemusega 2-1. Võtta seal on Sappinen ja seal on 2-1. Ja see tuli nüüd jälle kergelt. Mängitud oli kõigest 14 vooru, aga Floral tabelis suur edu, mis tõotas lähiajal paisuda, sest jälitajaid ootasid ees omavahelised mängud, kunas Flora oli nii Kalju, Paide kui ka Levadiaga juba 2 korda kohtunud ning omas väga uhket saldo. 6 võitu, 0 kaotus. Tati ja tahtejõuga tuli see ära lõpuks, et kõik mehed pingutasid, ei ole midagi öelda. Ja... Flora vägev minek tõstis ootused kõrgele ka eurosarja silmas pidades. Seal alustati pettumusega, sest Leedu meistrile Mariampole Suuduvale jäädi penaltiseeres alla. Langeti Euroopa liigasse, kus alistati esmalt Islandi champion KR Reykjavik ja siis ka Malta meister Florian. Jõuti playoffi, kus vastaseks Zagrebi Dinamo. Horvaatia tippklubile anti väärikas ja südikas lahing, aga kaotati 1-3. Ent klubi ajaloo edukaim eurohooaeg oli tõsiasi. Kui sageli juhtub, et euroedu kõrval lähevad asjad kodustel meistrivõistlustel lappama, siis Floral seda ei juhtunud. Võit järgnes võidule, mis järgnes võidule, mis järgnes võidule. Eestis pidas Flora lõppenud aastal 34 võistluskohtumist, millest võitis 31, viigistas 2 ja kaotas 1. Õhku ei jäänud mitte mingeid küsimusi. Flora oli Eestis kõigi rivaalidega võrreldes hoopis teisest klassist meeskond. Meistritiitel kindlustati seekord Tartus. Meeskonnad, ma arvan, väga, väga hea töö ja ka progress, ma arvan, võrreldes eelmise aastaga, kus me tugevatega mängisime see aasta paremini. Tõesti, tõesti. Pärast seda, kui meistritiitel kindlustatud, näitas Flora kõigile 3 põhirivaalile veel ühe korra koha kätte. Alustati Hiiul. Arvan, et 3-0 tulemus peale koondise pausi Hiiul keegi ei tohiks nagu kurta. Siis purustati võõrsil 7-1 Paide ja lõpetuseks mängiti 3. korda üle ka igipõline rivaal Levadia. Mul ei ole sõnu nagu selle meeskonna kiitmiseks hetkel.
ainult 20 köidet veel.